Ipo abang phone nang call lo. Oh. Mane hala hem hala ipe hem abang ta ketheng, theng rop rop po ma non abang ke dam un-e thang un-e po video ta theklonglo he. Hem si tot ruilo pusi nangthanlo. Lapen langseletpik lapen kachinek ta ajir dingpiklo, batai batai lo non he chechak un-elo, amatsi nelitum aphan birta nangpilo he. Oh, ti e. Laso ateng paklanglo, anke lasi non abang ke nang ke, bang kaprek nang ta sopi apok lo. Lasi labangso alam ko-an ahok ma ahok he ma pu ini nang hala pu nangkarjuji pusi neli abang ke. Nang call he, pin men dan he pen chingki longlo. Oh, okay. Ahok te, ahok lo i khan pini. Kachini ko lepai, aphrang lason ta keso ave, pha ke keso si cholong pi ati. Ili kechingki alam ke aning nangve, ave dolo ha bang. Banghini bangkethom ajat asonsi nepei nevet nevet ta chingki re lo ya lo ti. Lalu nang kachinek pen ajok he. Make alang nevet ta ningje re ya lason ik bang pu ingcham pu ya he lason ya si nang ma ya jalo. Oh. Nevet ta chingki re po, aphrang ke netum bihek bikrai ako neli nechor chiri ahut pen anta thangthe lang laso to keso longle lang. Ma la nening kachinek pen ajok la matha-it ajok lo bon ik la matha-it si he. Lason keso sinta jor pe lo bo ik lason ke di. Oh, lason po. Ke lason ya si nang man rong lo ek. Phak pangreng pu ya lo la nepei abang he, chuning lom phak pangreng e, aphak an pen kekipji, thengphrang kethengji, arphek pen kethengji, ning chureng no meme ti ik laso alam nepei apen nepo kahani alam ningje pute ning duk meme. Ekdom la nebong dolang arloso so he, pinan ke pinan do-etlo la Dillai si kele. Lata the-o ke kalilang hata nening thenglo pen ajoine, kachinek pen ajoine, achi pen apinan dodetlo hala aphan ta kiphuk kidetji, nelitum aphan anta lapulo ti e, laso la nening aphan alam chethan pulote hedi. Chijinso meme ti ik neli ta kethe-o pen le pinan kedolo. Halaso netum aphan kachinek anta ansan. Anta phuthak loklok sinai pi netum aphan det dilo non netum pinan ta la. Anang kachinek apot mane nelitum ta bikrai pen ta pinan dodetlo he. Mane neli bong ta non pinan dodetlo Dillai si kele keron hem si lelo. Ke non ako netum pinan dodetlo nepo pen nepei aphan lo. Arphek pen kethengji, phak an pen lang chiphu pen kekipji. Pu jam ti ik anke. Chuning lo bon ho bang asok chinine tangdetlo mati ik, sarpi ke bang ke aphu aning ave tangdetlo mati, ili monit aning ajat ke avedetlo mati. La netum aporial lo he nephu Rongphar hem. Sin netum ahem. Nepei abang ke adap aphrang sok rot pidamdet tang ho. Hamba ke o bang asok rot pidam thaparet po mar ingtong kuplut si ketheng ketheng tho neli ta thekdun longle ik, nelitum ta nangli me pen neli ta thekdun longle Christmas bojar ning last bojar lo mati ik. Rong asor tok anta thekdun longlap ta ho ta rapdunde pu ne pilo ne ik lahai ta. Inut banghini atum thekdun long pu ya long ke neli ta chethekdun longle, neli pei apok aphan ketheng ta neli ta bojar dunji ya le he. Amat ke ha neli ta bojar pen vanglo, pini ke nangpei aphan ke nang ik ketheng onglo, tong kuplut si ketheng pu matlo, lahai lo nangthan he. Anke non ke akeng anta theng rup rup, theng rop rop lo dam un-e. Chulom ke kachi-i, kachiphe-ing lo ti-ik neli si chokran hotai si pen bata hini an an si ne chokran chotlo he. Suda ke neli ta lang ra panglu damde, puma menthu menthor lo, puma ahi aphe phe-ing dan si bi dolut lo neli ta ne ok rengno ma neli po bang nangpulo he. Nangpei aphan lang nangpanglu tha, puma lo menthu prang onglo, puma neli ta ne ok rengno ma suda panglu damdedetlo. Ke non bang ke pu chulom ke lapu akum rok anke, akum thekthe non si la suda lapu akum rok anke suda anke ketheklo. Chulom ke berek masin elo ti-ik bebe klak do klak lo anta lapu bebe lun pen si anta kechulo. Ari pen ke ni un-edetlo mati ik, lapu bebe lun pen si an chulo. Anke ladak abang anta chithokpo, chithokpo ya lo mati ya lapu bebe lun si chudangdetlo boy. Anke neli ta suda chokran de, jalo ti. Nepo aphan ta lapulo. Alangtum ok aphan ta, nepo pen neli pei aphan ke hor ta hor helo. Neli pei aphan ta, Alangtum nangsi pute neli pahan ke ari pi. Kriya lo nelitum ta chethekdun long, chethekdun long long, dak tebok hen ma nelitum ta na. Dam kedam lo thekthe sita mentuni pen dam dam ta son son jalo. Mane alam ke lason lo ho. Oh. Tumi ha pen juntu video clip neliphan nang send lo, lapen a history ta nelong nangthan lo, lapen bisat si si lake bang a video clip ta pu nangpilok so ne bisat si pusi hala ipo pen down ne phone chingki lo, arju-et lo, amatsi, amatsi, laso ateng lo, laso ateng pen si lapu-an pulo tangte pu amatsi alangtum abang nangpipi tha, bon ipo dang chuniri lo, amatsi ne social media along ne news along ta pilo lapen ladak pidetlo he. Laso pen jongsi hala nangtum hem la, hala ne solo pupo iklo hala Harson abangke, Harson Rongphar abang ne lason chomatha longle pu amatsi kalili kalanglang pu amatsi atumi phone nangke-call kadokave pherangke atum aphan anta media atum aphan ta nangthupongji pon anta lam ningje dokok lo jo. La-an lo ke lasi, la-an apot pute alang chomathathe lason apot si alang ko-an ahok ma laso alam ahok ladak kachini aphan si ke nangtum mithe anta nangtum asopi apok lo pusi nang arju nangkok lo he. Lalu te, arju nang. Alang jongsi lason pute alang non son ke alang ning chirui me lo. Alang hakhi angton do-et lo, alang ke longke kerem angdeng lo, hakhi angton do-et lo. Mo laso alam lo he. Lasi non la netum ekta news mo Karbi Anglong arat atum humri vangji, komane atum vangji. Lason ahut mo nangtum tame ahok ahok alam than non, non ateng pen. Athe ke bang netum non news pilo pulotangte bang komane ke keso la det bang aphan bang nanglangji aji mati. Lalu te, choro lo ik nanglitum lason nangklem bipot. Pa nelitum ta ni bang ta bor-ilo. Anak kechinek ke holo tangdet apot. Koson ta atum aphan pachethek longji, pachechiniji abidi kosonsi klempo ma pu si neli ta nening dolo he. Me hala nanglitum along neli te nangkacherapdun bang labang. Neli cherapdunpo, alan ke lason pini aphan pu ya lo he. Lalo te, lalo. Lason pini ya lo he. Chok, chok, chok. Laso an ke lake. Monit akai keduk akesung netum social media atum ke, netum ke aron lo. Monit atum kesung det angbong. Netum methang ahin pen ke to rapvok. Ekdom rap amplum thekthe. Sitame Karbi Anglong arat atum along ning kachethenei do CM, EM pen chenglok. Karbi Anglong rat chari asong atum do, hamphang asong atum do, kadokave atum do, bang halatum ilitum jongsi paklang pilo ahok alam thanlo pulotangte bang nangrapji, bang nanglangji mati. Laso apotsi nangtum ning chepabiri, la netum tame nangtum aphan kemesenji aphan, an bang netum tame nangbor-i pidunpo, la nangpaklang pilo, atumi pen nangpaklang pilo mati. Lalu te. Nangphan achingkiji pu. Oh, acha, chingkiji melo. Nang Harson apulo bo? Oh, kalang lo. Acha, la Harson nangtum aphan nangkachinek nangkaholo pu alam ko-an ahok lo la? Ahok lo. Oh. La, main ke api se hai ba. Oh. Koson jalo la nangkachinek ke nangthan tha. Mane nangchinek ke lo pulo. Oh. Hala, pini nohok neli kedam ahut ahe. Oh. Pini habit pini ham pini theng lulang chen ahut ahe di. Oh. Sang nangrap nungtha puta neli chotoi po nangklem pipe. Lapen ana phuthak nang ahut neliphan dopik lo. Oh. Hala sa kechodang hedi. Sa kechodang ahormu la gas ni apot an nangpatupi lap, nangpatupi lap dopik lo. Oke, nangtum aphan sang ha nangpi mang pipe? Na, kene laso dak nangpipe ho. Oh, kali kaprang prang he. Kaprang prang ke chura pet sar, ahok ke nithan dak po. Oh, non hem nangtum aphan apaprek ke ni ko-an ajir ding lo? Oh, hopta kethom ne ajut dolo ho. Oh. Kopi pusi nangtum aphan nangpaprek lo la, ini ke la, so netum. Mane nangkepaprek mane hedi sar. Ahok nangchethan dakji neli non ta keduk mo ta duk. Apot. Ne, belek nangduk hangjangji puta keduk, puta keduk. Lo sar. Ne nangchotun belek hangjangji puta keduk, puta keduk. Anke ili lakh hoi hoi ta sa ta ipi pelo sar. Oh, cholong ma cholongle ma lahai ni jong ha thang api sar abi. Oh. Ante la nangtum la sarpi buri aphan ke la nangli sopo Harson theng, ketheng kechok pu. Laso theng ma chok ma la ho? Chok ke chok binong lo. Oh. Oh, neli mate ahok pen lo sar. Neli pri kechotudun. Ne, pri chotudun aphi si. Kechok. Bang theklong bang do-o. Kechok abatai do-o lo ma? Oh. Pei pateng po pateng lapu kali bo asopo apok bonta. Asopo apok lo. Oh. La inutvet sir. Oh, osomar ta la inutvet. Oh, pinso so ke la inutvet, arloso osomar banghini. Achor dolap lo. Kalang ma. Kebisi abang ke ha Dillai. Kene Teron hem si kali. Oh. Akleng abang ke ladak nelitum area lo tema Ingti hala Long Ingti arong he. Oh. Agang bra hem si kali. Acha, ante neli silang pulang. Oh. Laso, la sarpi buri ke ante laso ketheng kechok ansi non ke injure dam un-e thang un-e lo bo. Oh, kalang lo. Oh. Lake neli le nangpachobei ta kalilo, thangta kalilo rong asor, anta theklong-et lo. Kalang lo rong asor, comment ta neli longlo he. Oh, ano lo terang birta nangthanlo he. Oh. Okay, la nangtum te kechotun kechotang adim ke ante, kedo adim kethak adim ke ante belek ahem nangpi ma nangpipe? La kene lo ni, hala paghor anatthu si neli kechotun. Oh. La non an kechotun anatthu ke beranda ho neli ningkreng ahut me chithor pa, me chihip adim he. Oh. Ladak si neli an chotun bom. Ante kedo adim kebe adim mesen ma nangpi ma nangpipe? Kebe adim la apaghor si neli belek kene thu kedo thu. Oh. Hempi anatthu ke dodun detlo. Ha, hatum mane hatum nangpekpedetlo bo. Keprek, hemprek lapuson aniyom lo. Oh, nangtum aphan abang e, mane nanglangle, nangkun ke, Oh. Mane thangta nangkhel je lo hedi. Oh. Lasi, oh. Ne non ta keduk mo ta laso ateng pu. Hala sarpi aphan ason pu mo ne ta ji ne ta non sarpi si paprang po apot. Oh. Mo ke ne paphi po apot nephan ta lapu po. Pu neli chimatha ma he. Neli belek, hi, nelitum banghini chotun lo, prek lo. Acha, nang neli munpi ke la, mane nangtum aphan ha nangvan, hala nangli munpi nangdunlo pen nangtum aphan thang akanghon, kangjinso, thangta avepin ma la? Neli chitheklongle. Oh. Acha, ante nangtum la, nangtum methang tong chut, kachongdat pen tong, nangtum sarpi sarbura kachongdat pen tong, nangtum kecho lo ma, kejun lo ma? Oh. Kalang lo. Oh. To, chok, lasi nangkarju ahok alam clear alam chini nangji. Karbi Anglong arat ta chini nangji. Lason do aphan ke bang arnam tame, arnam si mo apor langpo. Oh, oh, lapen lason atum ke, ipi ipo aphan ke jonghe pen ta pirthe along ke, jonghe heno, jonghe me pen tame ipe ipo jongsi ave pute ili pirthe dong longle. Pe ipo kanghon pensi pirthe dong long. Pe ipo kanghon pensi CM EM keman long. Arleng kethe ta keman long, kalima. Ipe ipo aphan ke chinghon vek nangji laso apotsi, lapuson abangphu aphan ke lake social media along sitame lake, patherak nangkoklo. Kalang lo sir, ahok lo. Chok. Nangli ahin pen kopine pu dui dolang ma? Neli ahin pen ke thai avelo sir, lam avelo. Oh.